endanum keyra í hraðari hlaup og það eru tvö stig. Með ég bara ég skoðaði þetta var sending eða skot. Nei. Kemur keyrir milli Finnur Kristján sem að Kristján boltann gefur hann á kantinn. Þeir svara Kristján í vakuveltu enn og aftur Kristján kemst allalega körfunni sendir út sendir á Kristján Karl Ísak á póstunum Kristján galopi þriggjastiga skot og það verum með einhverju sýningastæla Kristján í opið tvek klikkar því vill fá villuna sýtti ég nálega til að stela þessu bolta aftur ég Góðvörðni á honum, Marko, hún manja þarna og KJ kerir upp eitt með boltan. Það leikur á morgun, hvernig tilfinningin? Hún mjög góð sko, mjög spenntur. Flott ræfi á Gabrieli, aðeins og stuttur. Go!
Let's go!
All right.